Jam bara ari ko, wah. Manyo ni? Hah? Assalamualaikum. Manyo ko lah? Manyo? Oh, ka bawah. Buliah ka bawah tu? Oh, kapalo. Banyak. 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 Jam bara ari ko baru iduik jo baru. Jam bara ari ko baru iduik jo baru. Alah, alah, ya, dek. Iyo sanang iduik, yo. Mantap rumah Mak Tombe, Mak Tombe. Eh? Mantap rumah Mak Tombe, ah. Mantap, ah. Ado ruangan khusus di bawah, ah. Siko Tombe lep ko, ah. Ya. Wah, yo, guys. Mak Tombe, guys. Wah, yo kiro, guys. Kreator Sumatera Barat ko, guys. Mantap rumah Mak Tombe, ha. Ha. Alah, wah. Lah padiah, wah, ruangan ko, ha, dek ko, wah. Oh, ado lo jendela nak kena. Udeh. Ko ni inyo-inyo di siko sadolah mah, eh. Ha, ha. Balak anam, gai. Ado Lukman, gai, ya, Lukman. Tak. Jam bara ari ko baru jago lalok, ya, baru, ah. Minum. Alah, bela minum lu. Bela minum lu. Mak, dek, suka, bah. Ko samba sero ko mah. Bawah, bawah dah dak? Eh, di ateh dah dak? Di ateh lah. Wah, yo samba Mak Tombe, guys. Ha, gulai jariang jo talua, guys. Ko yo sero, guys. Ah, ko punyo Dasaroni ko, guys, ah. Punyo Dasaroni, guys. Den cakau lah, Zon, den cakau lah, Zon, lah. Oh, manggaleh boneka ke, Mak? Ya? Manggaleh boneka ke? Den spill rumah Mak, aduh, alah, alah, alah. Di sinilah keberadaan Mak Tombe ya, guys. Kreator Sumatera Barat, guys. Yang standby di Solok Selatan, Muara Labuh. Bayo Mak Tombe, Pak Din. Gaya litak-litak aja. Ti banyak kiro, eh. Oke, guys, mantap rumah Mak Tombe, guys. Lamak lah lenggok-lenggok rumah, guys. Wow, lah masak padi, guys, ah.